to'o 25 março de 2024. Durante semana ida-ne'e, dezastre, tipu dezastre ne'ebé akontese, akontese iha munisípiu sia. Iha munisípiu sia, estragus hamutuk xefe família 72, maka hetan uma estragus, liuliu iha munisípiu maka hanesan tuir ne'e. Munisípiu Ainaro, rai halai uma-kain tolu, ai-han uma rua. Munisípiu Ataúro, anin sobu uma-kain rua. Munisípiu Bobonaro, anin sobu uma-kain tolu, rai halai estragus uma tolu. Munisípiu Covalima, anin sobu uma-kain ida. Munisípiu Ermera, anin sobu uma-kain ida. Munisípiu Lautém, anin sobu uma-kain rua. Inundasaun estragus uma ida. Ai-han uma ida. Iha munisípiu Likisá, anin sobu uma-kain 45, rai halai estragus uma-kain rua, no ai-han uma-kain ida. Iha RAEOA, anin sobu uma-kain rua. Munisípiu Viqueque, anin sobu uma-kain rua, no ai-han uma-kain ida. Dadus ne'ebé mak tinan semana ida ne'ebé mak akontese ne'ebé frekuénsia ne'ebé boot, maka anin boot, hamutuk 40, hamutuk 58. Anin ne'ebé, ba semana ida-ne'e, anin ne'ebé estragus uma-kain maka hamutuk 58, 58, bee sa'e uma-kain ida. Segundu lugar maka rai halai estragus uma-kain ualu. Terseiru lugar maka ai-han ka uma, uma-kain lima. Postu administrativu ne'ebé maka durante akontese dezastre, ne'e maka iha munisípiu Ainaro, akontese iha postu administrativu haat Builiku, postu administrativu Hatudu. Iha munisípiu Ataúro maka postu Ataúro, iha munisípiu Bobonaro maka akontese iha postu administrativu Cailaco, postu administrativu Maliana, postu administrativu Balibó, postu administrativu Bobonaro. Iha Covalima ne'ebé maka akontese iha postu administrativu Suai Vila, iha munisípiu Ermera akontese iha postu administrativu Hatulia B, iha munisípiu Lautém akontese iha postu administrativu Lospalos, no postu administrativu Lautém. Iha munisípiu Likisá akontese iha postu administrativu Bazartete, no postu administrativu Likisá Vila. Inklui mós postu administrativu Maubara. Iha munisípiu, iha RAEOA akontese postu Pante Makasar, iha munisípiu Viqueque akontese postu administrativu Uatulari. Iha akontesimentu sira-ne'e, ita-nia komandu atu Polísia Sivíl apoiu hotu ona, apoiu emerjénsia, no halo hotu ona verifikasaun. Verifikasaun, akontesimentu ne'e sira hatene loloos uma hira maka tama iha kategoria ne'ebé tipu tolu ne'e, iha aat natoon, aat kmaan, no aat totál ne'e. Só liuhusi verifikasaun maka ita bele hatene. Iha semana ida-ne'e, ita Autoridade Polísia Sivíl nafatin servisu hamutuk ho ANG, hodi analiza ba dadus ne'ebé akontese liuliu ba previzaun tempu, ne'ebé kondisaun tempu semana ida-ne'e nia laran sei iha instavel, maka maioria kalohan sei taka iha territóriu nasionál tomak, liuliu ba tendénsia atu hamosu udan, intensidade husi moderadu ba forte, bele to'o forte liu. Iha prinsipalmente ita iha munisípiu, sei akontese iha munisípiu Dili, munisípiu Manatuto, munisípiu Baucau, munisípiu Viqueque, Bobonaro, Likisá, Ermera, Ainaro, Manufahi, Covalima, Aileu no RAEOA. Akontesimentu sira-ne'e sei iha moderadu, ne'ebé forte, no depois ida liuliu ba kondisaun anin. Anin sei ho velosidade ne'ebé normál iha kosta súl, no anin huu sei velosidade moderadu forte ka iha kosta norte. Liuliu iha rejiaun foho, liuliu ba iha munisípiu hanesan mak tuirmai ne'e, ne'ebá anin nafatin iha munisípiu Dili, Ataúro, Manatuto, Baucau, Lautém, Likisá, Bobonaro, Ainaro, Aileu, Ermera. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.